Ja, tamassi tikilluaqqutoorutsi unnuk manna saqqummiineq immaqa siornatigut tusarsimanngikkaanni kryptop silarsuani attuumassuteqarsinnaasut paasisaqarfigisussaavat. Kisianni naatsukullannguamik ilisaritissagutsigu periarfissat assigiinngitsorpassuit tuusintilikkuutaat periarfissaareersut, unalu periarfissaq assigiinngissutaa qiviaraanni soqutiginarluinnaqqissaassusaa immikkuullarissusaa unnuk manna tusarfigisussaavat. Allat periarfissat iserfiginngikkaluarlugit kisianni uuma periarfissiisup imarisaa itinerusumik iserfigiartuaassavarput qanoq piffissami tulliuttumi aningaasarsiorfigisinnaanerlugu. Imaannaanngilluinnartumik periarfissaqartitsisummat. Periarfissaq taanna piffissami tulliuttumi sapinngisamik uagut nammineerluta atussanerlugu imaluunniit atussannginnerlugu aalajangiiffigisussaavarput. Siullermilli saqqummiinerup aallartippallaannginnerani erseqqissaatigissavara. Aningaasaqarnikkut siunnersuinik allatigulluunniit allagartaqanngilagut. Kisianni piffissami kingullermi ukiuni sisamanngulersuni imatut ingerlatseriaatsinik ingerlataqarnermik paasisatsinnik ingerlatitseqqittussaavugut, qanimut suleqatigisagut ikiortigilluarlugit paasisassat assigiinngitsut iterna tikillugu maannakkut paasiortorsimasagut. Ullut tulliuttut illit nammineerlutit peqataanikkut qanoq aningaasarsiorsinnaanerit taamaallaat ilinnut innersuussutigiinnartussaavarput. Taamaattumik unnuk manna saqqummiunneqartut atussanerlugit imaluunniit atussannginnerlugit illit nammineerlutit aalajangiiffigisussaavat. Aalajangiiffiginnginnerani eqqumaffigiinnartussaavatit suut tamarmik uagut nammineerluta iliuuserisagut illillu arlaatigut aallartissaguit nammineerluta tamatta taakku akisussaaffigivagut. Ukiorpassuarni inuit assigiinngitsorpassuartigut unammillernartumik inissisimaffigisartagaat assigiinngitsut assigiiaartorujussuupput. Qanoq ililluta aningaasarpassuarnik pissarsiorsinnaavugut, isumannaatsumillu piffissami sivisuumi ajornaquteqanngitsumik aningaasarsiorsinnaanerput inuppassuit eqqarsaatersuutigisarpaat. Aamma suut tamarmik akitsoriartornerpaaffianni uagullu aningaasat tigusartakkagut annikilliartorneranni nunarsuatsinnilu ajornartorsiuterpassuit assigiinngitsut sorsunneruppata sunaluunniit ajornartorsiutaasinnaasoq eqqarsaatigalugit piffissami taassuma iluani qanoq aningaasanik ileqqaarsinnaavugut eqqarsaatersuutigineqartarpoq. Inuillu aamma ilaatigut eqqarsaatigisarpaat piffissap ingerlanerani aningaasaatitta amerliartorsinnaanera qanoq ilillugu nammineerluta iliuuseqarfigisinnaavarput. Sunalu tamarmi maannakkut arlaatigut mianersornartunik ulikkaarpoq. Taamaattumillu inuppassuit piffissami tulliuttumi annertuumik eqqarsaatersuuteqartussaapput qanoq ilillunga aningaasanik pissarsiorsinnaavunga isumannaatsumik piffissap sivisuup ingerlanerani aningaasarsiorfigisinnaasannik. Taakkua tikippallaartinnagit internettip takkunneraninngaanniit ullumikkumut atuisuusut 4,4 milliardit inuit internettimik atuisuulereersimapput. Ukiullu taakku ingerlanerani aallartinneraninngaanniit ullumikkumut takuneqarsinnaavoq annertoorujussuarmik atuineq qaffakkiartuinnavissimasoq ukiuni tulliuttunilu aamma qaffakkiartuinnavittussaalluni. Blockchain maannakkut takkunnikuuvoq. Maannakkut blockchainip iluani, blockchaineqarnerup iluani assigiinngitsorpassuarnik blockchaineqartoq inuit 50 millionit sinneqartut atuisuupput. 350 millionit aningaasiviit digitaliusut pigineqarput. Taamaattumik blockchainip silarsuaa katassinnaajunnaarluni maannakkut takkunnikuuvoq. Inuit suli amerliartuinnavittussaavugut atuisuusut. Nunatsinni aamma taamaattussaavoq. Aningaasaqarnerup ineriartorsimanera itinerusumik iserfiginngikkaluarlugu maannakkut killiffipput itinerusumik iserfigisussaassavarput, tassalu aningaasat digitalinik pigineqartut, pigisat nalillit digitalinngorlugit pigisat. Blockchainillu silarsuaata aaqqissuussaanermi torrallataanerujussua peqqutigalugu suliffeqarfippassuit piffissami tulliuttumi ikaarsaaraluttuinnartussaapput blockchainip silarsuaanut. Ullumikkut 50 millionit missaanniittut ukioq 2030 tikikkutsigu 1 milliardinngorsimanissaq naatsorsuutigineqarpoq. Taannalu eqqarsaatigiinnarlugu Ultima piffissami tulliuttumi anguniagaa tassaapput nunarsuatsinni tokenini imaluunniit aningaasat digitalinngorluni pigineqartuni atorumaneqarnerpaani ilannguttariaqarluni, soorlu Bitcoinitut inissisimassalluni. Taamaattumik suliffeqarfik maannakkut saqqummiussaq nunarsuatsinni aningaasat tigussaasut digitaliusut økosystemillu pitsaanerpaat pigissallugu anguniarneqarpoq Ultimaminngaanniit. Ukiut arfineq-pingasuni misilittakkat maannakkumut killiffiit atuisuusut 3 millionit tikiliivikkai assigiinngitsorpassuartigut takussutissat peqarpoq. Suliffeqarfillu pilersinneqarpoq Alex Reinhardtimik 2016-imi. Alex Reinhardtip inupput nuimasuuvoq. Nunarsuarmilu blockchainini ilisimasalittut, annertoorujussuarmik ilisimasalittut ilisimaneqartuuvoq. Assigiinngitsorpassuarnik suliniuteqartarpoq. Blockchainip silarsuaani inuit nuimanerpaat qulit akornanniippoq. Taamaakkamilu quppersakkani internetsimi isertarfinni assigiinngitsorpassuartigullu krypto eqqartorneqartillugu, blockchain eqqartorneqartillugu Alex Reinhardt atia saqqumilaartuaannartuuvoq. Dubaimilu pisortaanerit ukioq 2023-mi immikkut nersornaasiisoqarnerani pisortaanerit akornanni tuusintilikkuutaat akornanni Alex Reinhardt nersornaatisiuvoq ineriartortitsinermik pissutigalugu. Taassumami ineriartortitaa Smart Blockchainimit taaguuteqartinneqartoq. Uagut nammineerluta økosystemitta aallaavippiaa piffissaq tulliuttoq Ultima Token ineriartorfia, sulilu ineriartorfissaa assigiinngitsorpassuarnik ataqatigiiffiusoq, piffissaq tulliuttoq illit aamma aningaasarsiorfigisinnaalluni paasisaqarfigisussaavat. Økosystemi pissuseqatigiit ataqatigiissut debitkortimik ilaqarput, voucherinik atuisinnaavugut, marketplaceqarpoq, exchange aallartissaaq, travel platform piareersarluni ingerlalluaruttorpoq, allarpassuillu takkussuuttussat piffissami tulliuttumi Smart Blockchainimut inissinneqartussaapput. Smart Blockchainerput aqqutigalugu aningaasarsiorsinnaavutit, aningaasanik ileqqaarsinnaavutit, aningaasaatitit amerlisarsinnaavatit. Taakkulu pingasut ataqatigiiffiat Ultimap torrallalluinnarlugu piffissami tulliuttumi aaqqissuunnikuuaa. Aaqqissuussaq ima ingasatsigisumik aaqqissuunneqarnikuuvoq. Sukkasoorujussuarmik nungukkiartortussat Ultima aaqqissuussaalluni. Aningaasat Ultimanik taaneqartartut amerlanerpaamik 100.000-innaasinnaapput. Taannalu blockchainimut inissinneqarnikuuvoq, 100.000 qaangerneqarnavianngilaq. Bitcoinimut sanillersuutissagutsigu 21 millionit bitcoinit amerlanerpaamik pigineqarsinnaapput. Ultimalli 100.000-iinnaapput. Affaannanngortarfimik taaneqartartoq halvingi ukiut tamarluinnaasa pisartussaavoq. Halvingi takkukkaangat suut tamarmik nalittoriartupiloorfiat siornatigut takusarparput Bitcoin halvingi eqqarsaatigalugu. Suut tamarmik nalittoriartortarput. Ultimalli taanna ukiut tamarluinnaavisa pisartussaammat. Ullormut maannakkorpiaq 50-iinnaat Ultimat agguagassanngorlugit anillatsinneqartarput. Halvingilu takkuteriarpat 50-ininngaanniit aqaguukkunni februar 24 missaani 25-annanngortussaapput. Taamaattumik Ultimat tigussaasut anillatsinneqartartut ikiliartupiloortussaapput. Halvingillu anguniagaa siunertaalu tassaavoq piffissami tulliuttumi sukkasoorujussuarmik Ultima Tokenip ikiliartornissaani anguniagaqarneq, taamaalilluni nalinga qaffakkiartorsinnaanissaa sukkasuumik ingerlaniassammat. Aallartikkatta 4.000 dollarit sinnilaannguarlugu inissisimariarluni ullumikkut 7.200 dollarit missaaniippugut. Atuissuutit 3 millionit missaanniilluta. Ultimap anguniagaa pingaarnerpaaq inuit 100 millioninngornissaat Ultimap iluani atuisuusut. Aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseqarlutik inissisimasut. Taannalu siunertaq eqqarsaatigalugu aningaasaq Ultima piffissami tulliuttumi nalittoriartupiloornissaa tassa naatsorsuutigisussaavarput anguniagarmi aamma taamaakkami. Ullut maannakkut 18 qaangiuppata halvingi takkuttussaavoq. Ullut 18. Taassuma kingunerissavaa Ultimap ullumikkorpiaq inissisimanerminngaanniit piffissami tulliuttumi nalituninngorluni inissikkumaarnissaa. Taannalu torrallataalluinnaqqissaartumik aamma aaqqissuussiffigineqarnikuuvoq. Delegated liquidity poolimik taaneqartartut Smart Blockchainitsinni aaqqissuussaq torrallaalluinnaqqissaarlugit iliuusivoq pitsaalluinnaqqissaartoq. Ultima Tokenit Smart Blockchainitta iluani smart contractimut parnaarullugit inissinneqartarput. Taamaallaallu blockchainip nammineerluni agguaqqittussanngorluni inissiineratigut Ultimat tigussaasut ikiliartuinnavittussaapput. Delegated liquidity poolilu uagut nammineerluta atuisutut nammineerluta ikisiffigisinnaavarput. Ultimanik ikisigutta aningaasanik tigussaasunik ikisisussaavugut piffissallu ingerlanerani smart contracti atorlugu poolit assigiinngitsut marluk pissarsiffigisinnaavagut aningaasarsiorfigalugit. Atuisuusut aningaasaatitsinnik ikisigutta piffissami tulliuttumi inuunitsinni sinnera tamaat ukiuni hunnorujuni ikinnerunngitsuni kuultiminngaanniit qorsorpaluttuminngaanniillu aningaasanik tunineqartarnerput inuunitsinni sinnera tamaat aningaasarsiorfigisinnaavarput pigisaqassuserput apeqqutaaginnarluni. Pigisaqassutsimullu pingaarutillit pigissallugit tassaapput kontrakti. Light kontrakti maannakkut pisiarissagaanni splitti ataaseq ullualunnguit qaangiuppata kontraktitaa ataatsikkoorlugu pisiarisinnaanngortussaavarput. Taannalu 220 euroqartussaavoq, splitti ataaseq pigilissavarput. Licensi allallu taakkua annerusumik eqqarsaatigisariaarullugit kontraktitaa kisiisa pisiarisinnaalernissaa periarfissaq ammartussaavoq. Maannakkorpiaq licensi pisiarisarpagut, licensillu saniatigut kontrakti immertarlugu maannakkut kukkunissamut aqqutissarput annikinnerpaaffissaanut inissinneqartussaavoq. Taamaattumik akiliisinnaassuserput aallaavigalugu kontraktinik pisiortorutta piffissami tulliuttumi qorsorpaluttumik mikinerpaaq pisiarigutsigu Green Pooliminngaanniit Light kontrakt pisiarigutsigu 220 euroqarpoq, 1800 kroner sinnilaannguarlugu akeqarluni. Tullia marloriaataanik akeqarpoq 440 euro. Taavalu starteri tallimanik imalik 1100 euromik akilik pissarsiarineqarsinnaanngussaaq. Soqutiginarluinnaqqissaartorlu nutaat aallarteqqammersoq. Sulilu aningaasarsiorfigalugu aallartinngisartussaavoq. Kuulti. Kuulti qorsorpaluttumut naleqqiullugu. Kuulti ataaseq pigigaanni quleriaataa sinnerlugu sukkanerusumik Ultimanik utertitsinissamut maannakkorpiaq kisitsisaat inissisimapput. Taamaattumik soqutiginarluinnaqqissaartuuvoq. Kuulti maannakkut pisiarissallugu. Soorunami akissaq tassani apeqqutaaginnarpoq. Kuulti pisiassaq mikinerpaaq 2200 euroqarpoq. Tullia 11.000-eqarpoq. Pingajuat Pro 22.000-eqarpoq. Anginerpaarlu 220.000-eqarluni. Tassani piffissap ingerlanerani nammineerluta ullut tamaasa aningaasarsiornigut amerlatsikkiartorpata ullormiit ullormut pisiarisinnaasagut annertusiartortussaapput. Qorsorpaluttuminngaanniit aallartikkutta kuultimut ikaarsariartorsinnaavugut. Kuultimik mikinerminngaanniit aallartikkutta tallimanik pisertaqarsinnaanissamut aqqutissaq qanittuararsuanngortussaavoq, ullut tamaasa toortaannguaq toorlugu aningaasarsiortussaagatta. Qanorlu ililluta naatsorsuisinnaanerput maannakkut ersarissinikuuvoq. Reward calculator tassalu pissarsiassanik naatsorsuivissat tamarmik uagut nammineerluta dashboarditsinni saqqummersinneqarsinnaapput. Aningaasat atorusutsit piffissaq tulliuttoq halvingip tungaanut qanoq annertutigisumik piffissami tulliuttumi pissarsiorsinnaanerit naatsorsorsinnaavat. Splitsit pigisatit apeqqutaallutik ullormiit ullormut tigusartakkatit qorsorpaluttuuppata kuultiuppatalu naatsorsuinermut atortussat maannakkut piareeqqapput. Taakkulu piareersimasut atorlugit piffissami tulliuttumi aningaasarsiorsinnaanerit uumalu immiussinerup kingorna allanngorlugu misissuataaqqilaartussaavugut kisitsisaat maannakkorpiaq qanoq isikkoqarnersut. Kuultip saniatigullu business splittip. Uani business split suli eqqartorneqanngilaq, kingusinnerusukkut eqqartoqqissaarput. Kisianni kuulti eqqarsaatigalugu maannakkut soqutiginarluinnassusaa imatut aaqqissuussaagami. Aningaasat kaaviiaartinneqartut suliffeqarfiup kaaviiaartitai 22 million euronngortariaqarput kuultimik splittit 10.000-iussappata. Splittit taakkua 10.000-it angugutsigit ullormut piffissami tulliuttumi 0,0025 Ultima ullormut pissarsiarissavat. Ultimallu nalinga aallaaviigutsigu ukiup ataatsip ingerlanerani 2200 euro aningaasartuutigisimasaq nalinga 5000 dollarimut inissikkutsigu Ultima piffissap taassuma iluani nammineerluta aningaasaatigut marloriaataa sinnerlugit Ultimanngorlugu pissarsiarissavagut. Takorloorullu Ultimap nalinga aalajangersimasumik kisitsisitaqanngilaq nalinga. 5000 euro, 7000 euro, 10.000 euro, allaallu 50.000 euro piffissap ingerlanerani angunissaanut aqqutissaq titartoreernikuuvoq. Taamaattumik maannakkut aallartiaarnermi nalikinnerpaaffiani pisiarigaanni piffissami tulliuttumi Ultimanngorlugu utertitassarput marloriaataa sinnerujussuartussaavoq. Nammineerluta naatsorsuisinnaassuserput piffissaq tulliuttoq suleqatissarsiornertaanut tunngasortaa ingerlakkutsigit innersuussinermi bonusisiagut atorlugit assigiinngitsorpassuit pisiariartorsinnaanissaannut periarfissat ammartussaapput. 100.000-inngussappata splittit turnoveri suliffeqarfiup kaaviiaartitai 220 millioner eurosariaqarpoq. Taamaassappallu piffissami tulliuttumi amerlanerpaamik kuultit pigineqartut 1 millioniusussaapput. Naatsorsorsinnaavallu 1 million angussagutsigu tassa imaappoq 2,2 milliarder euro suliffeqarfiup kaaviiaartittariaqarpai. Tassungalu tungaanut suli ungasippugut. Piffissaq tulliuttoq kuultinik pigisaqarneq nalitoorujussuanngorsinnaasut kingusinnerulaartukkut paasisaqarfigissavat. Aatsaannguaq naatsorsuukkagut 10.000 splitsit pigigutsigit. Saniani takusinnaavarput splitsit qulit pigigutsigit aamma aningaasat pigisagut marloriaatinngorlugit utertissinnaavagut. Piffissalli ingerlanerani splitsit pigisat amerlatsikkiartuaarneqarsinnaapput, aningaasat ullormiit ullormut tigusartakkat amerlatsikkiartorsinnissaat siunertaralugu. Maannakkullu poolit pigeriikkagut, aappaluttoq pooli, uagut peqataaffigissagutsigu imminut akilersinnaanngitsutut immaqa oqaatigineqartariaqarpoq, ullormut pissarsiassat annikingaarmata, aappaluttunik splitsinik pigisat tusindtilikkuutaat piginngikkaanni. Taamaattumik qorsorpaluttullu kuultillu piffissami tulliuttumi peqataaffigissagutsigit imminut akilersinnaanerpaavoq. Qorsorpaluttumik aallarteriarluni kuultimut ikaarsaarluni, kuultit aalluterusaarlugit. Poolit sisamaat business splitsimik taaneqartartoq. Business splitsi toqqaannartumik pisiaralugu aningaasarsiorfigineqarsinnaanngilaq. Suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi innersuussaqattaarluni pissarsiassat business splitsinngorlugit tiguneqartartussaapput. Takorloorullu qorsorpaluttumik pigisaqaruit, qorsorpaluttut ullut tamaasa tigusiffigisinnaavat, kuulti pigigukku kuultit tamaasa pissarsiffigisinnaavat, business splitsi pingajuattut ullut tamaasa Ultimanik pissarsiffigisinnaasat ammartussaavoq. Piffissami tulliuttumi aappaluttuninngaanniit pilersuineq kuultimut business splitsimullu ingerlanneqarpoq. Aappaluttut tassaapput ullut tamaasa maannakkorpiaq Ultimanik nutaanik pilersuisuusut. Ultimallu taakku nutaat 50% nutaat pilersinneqartut kuultimut sinneruttullu 50% business poolimut nakkartinneqartarput. Pilersuisuusut taakku saniatigut kuultimut tassaapput uagut atuisuusut aningaasat akilerumasagut 2.200-uppat, 22.000-iuppat, 11.000-iuppat ilaa ilanngullugit. Taakkununnga pilersueqataavugut. Piffissap tulliuttup ingerlanerani inuunitta sinnera tamaat kuultiminngaanniit splitsinik pissarsisinnaanerput ammartussaavoq. Business splitsi aamma taamatoqqinnaaq pilersorneqarpoq. Green pooli qorsorpaluttut pigisat atuisuusut nammineerlutik taanna immigarivaat. Aappaluttuminngaanniit immerneqarneq ajorpoq. Uagut nammineq qorsorpaluttumik pigisaqartuusugut. Kontrakti taanna pisigutta immiisarpugut. Inuunittalu sinnera tamaat immiutagut utertikkiartuaartussaavugut nalitusiartortussaallunilu. Suullu tamarmik kikkunnit tamanit takuneqarsinnaasunngorlugit aaqqissuussaapput. Taamatullu periuseqarneq suliffeqarfiit internet aqqutigalugu aningaasarsiorfiusut ilaasa toqqorterlugit ingerlattarpaat. Ultimallu tamanna killormorluinnaq saatsinniarsarivaa. Kikkunnit tamanit takussaasunngorlugu suut tamarmik takuneqarsinnaapput. Ultima Business, qanoq annertutigisumik pissarsiffigisinnaanera, cashbacki aallarteriarpat VIP, Green Pool, Business aammalu Goldi, taavalu Open Marketsi suut tamarmik Ultimanik atuiffiusut aningaasartassaat tamarmik inissikannerneqarnikuupput, naatsorsuinik taakku inissinnikuullutik. Amerlanerpaamillu 100.000-iusut ukua tamaasa naatsorsorutsigit, amerlanerpaamik 100.000 Ultima pigineqartussaapput. Taamaattumik malinnaaffigineqaannavissinnaapput aappaluttoq sumut killippat, qorsorpaluttoq sumut killippat, kuulti sumut killippat, business sumut killippat, marketsimilu sinneruttut, Ultimami atuinermi aningaasat pilersinneqartartut assigiinngitsorpassuartigut amerlanerpaamik 12.000 Ultimaannaasussaavoq. Taamaattumik 100.000 qaangernavianngilaa. Imatullu peqataaffigisaqassagaanni piffissaq tulliuttoq aningaasarsiorfigerusullugu malitassanik aliorsimaqqissaartunik malitassaqarpugut. Taakkulu taaguuteqarput golden rules. Malitassagut kuultiusut imaluunniit halving strategiimik taaneqarsinnaasoq uagut nammineerluta iliuusissatsinnut eqqaamasassagut pingaaruteqarluinnartut tallimaapput. Suulluunniit pisiassap nalikinnerpaaffiani pisiarissavarput nalittorpallu aatsaat tunillugu. Aappaattut. Pisigit tokenniutivit pingasoriaammik quleriaataaluunniit naleqalernissaata tungaanut imaluunniit ukiuni pingasuni tulliuttuni pigisat paariinnassavat tuniniarnaveersaarlugu. Pingajuattut. Tokenit amerlanerusut pissarsiarikkit piffissaq tulliuttoq splitsit atorlugit aningaasat annaasinnaasat minnerpaaffissaanut inissikkiartuaakkit, taamaalillutit pissarsiassat qaffasinneruniassammata. Sisamaattullu ajunaaruteqarfiup nalaani akisuumik piseriarlugit nalikinnerata nalaani tuniniaanereersaarit. Taamaalillunilu piffissami tulliuttumi utaqqorusaarnissaq pingaaruteqarpoq nalittornissaanut. Tallimaattut pingaarnerpaattut. Qulaani sisamataarikkagut taakkua arlaatigut iliuuseqapallannikkut taamaaliortariaqarnikkulluunniit unioqqutinnaveersaarlugit. Taamaalilluta kryptop silarsuaani inuit iluatsitsisut 5 procentit akornanni taamaallaat inississinnaavugut. Maannakkorpiarmi amerlasoorujussuit iliuuserisartagaat tassaavoq iliuuseqapallannikkut pisariaqavissartumillu tuniniaasariaqarnikkut nalittuumik pisariaqartut nalikinnerpaaffianni tunisisarnerat, tuniniaasarnerat takussaavoq. Taamaalilluni ajunaaruteqarfiulluni kryptop silarsua ingerlaarfigineqartarpoq. 5 procentiusullu ukua qulaaniittut taarikkagut iluaqutigalugit piffissami tulliuttumi kryptop silarsuaani annertoorujussuarmik aningaasarsiorsinnaasarput. Taakkulu akornanni pissagutta eqqaamasassaq pingaaruteqarluinnartussaapput. Ultimap nalinga piffissami tulliuttumi aalajangersimasumik qaffakkiartuinnavittussaanngilaq, apparfeqartartussaavoq. Apparfiillu taamaattut piffissaq atorluarlugu Ultimanik pigisassatsinnik pisiortoqqissaagut. Periarfissarpullu atorlugu nalittorpata tunillugit aningaasat pissarsiassagut amerlanerussammata. Taakku saniatigut splittingiminngaanniit pissarsiortorluni, innersuussinerminngaanniit pissarsiortorluni, piffissaq tulliuttoq inuunitta sinnera tamaat Ultima tamakkiisumik inuuniuteqarfigerusukkaanni aqqutissaq aaneralaarsuuvoq. Sukkasuumik nungukkiartornera Bitcoinimut naleqqiullugu ukiut sisamakkuutaarlugit affaannanngortarnera eqqarsaatigalugu tigussaasullu amerlassusaat qiviassagutsigit Ultima soqutiginarluinnaqqissaartumik inissisimasuuvoq. Bitcoini tassaavoq kryptop silarsuaani pingaarnerpaatut akiliutitut atorneqartartoq. Tassunga sanilliutissagutsigu maannakkorpiaq 40.000 dollarit sinnerlugu Bitcoini akeqarpoq. Nunarsuatsinni atuisuusut 50 millioniupput, Bitcoinimik atuisuusut. Amerlanerpaamillu Bitcoinit 21 millioniusussaapput, taanna allanngortinneqarsinnaanngilaq. Maannakkut ullormut Bitcoinit 900 anillatsinneqartarput tuniniagassanngorlugit. Taakkulu anillatsinneqartut ukioq manna affaannanngortussaapput, Bitcoin halving ukioq manna pisussaavoq aprilip ingerlanerani. Ultimap ullormut 50-iinnaapput. Halvingerput uagut februar 24 missaani takkuttussaavoq. Max supplyerput tamakkiisumik Ultimat pigineqarsinnaasut 100.000-iinnaapput. Taamaattumik Ultimap nalingata allanngoriartorsinnaanissaanut aqqut sukkanerujussuarmik pisussaavoq. Bitcoinimmi nalingata affaannanngortarfiata kingorna sukkasoorujussuarmik qaffakkiartornera aamma sukkasoorujussuarmik appariartupiloorpoq. Ultimallu ukiut tamaavisa taanna pisussanngorlugu aaqqissuunnikuuaa. Nalittupiloorfik, nalikilliallaffik, nalittupiloorfik, nalikilliallaffik takkuttuaannartussaavoq. Taannaavorlu uagut atuisuusutut ilikkarutsigu annertoorujussuarmik Ultima pissarsiffigisinnaavarput. Aqqutissarpullu pissarsiorfiginissaanut, aningaasarsiorfiginissaanut qanittuararsuulluni. Ultimap aamma Bitcoinimut allamut sanilliullugu allaanerussutaa. Bitcoini maannakkut nammineerluta sanassagutsigu imaluunniit aningaasivinik taasinnaasagut aningaasaliutit qarasaasiaq atorlugu saniatigut atortorpassuit pigisariaqarpugut. Sarfamik atuingaatsiartariaqarpugut. Taamaalilluta imminut akilersinnaanera maannakkut minnerpaaffissaminiippoq. Pigisat amerlasoorujussuusariaqarput, aningaasarparujussuit atoqqaartariaqarpagut Bitcoiniliorsinnaanissamut aqqut atorusukkutsigu. Ultimali imaattoq atorlugu, aningaasivik mobiilerput atorlugu, piffissami tulliuttumi torlaannguaq atorlugu, ullut tamaviisa aningaasarsiorsinnaanerput ajornanngitsuaqqamik aaqqissuussinnaavarput. Taamaattumik eqqaamasassaq pingaaruteqartupilussuaq Ultima maannakkut pilersinneqarpoq nunarsuaq tamakkerlugu atuinnarianngorlugu. Atuinnariaanerani peqqutit assigiinngitsorpassuupput. Debit cardi ullumikkut saqqummerpoq assitaa videotaalu piffissaq tulliuttoq aprilip tungaanut inniminiisaqattaarsinnaanissarput takkunnikuuvoq. Kortillu taassuma pigilissagutsigu Dubaimi aprilip 13-ianni eventeqalerutta kortissarput tassani piffissami tigusinnaavarput inuppassuulluta ataatsikkut kortitaaralluta. Kortilu maannakkut nunatsinni atorsinnaasoq nalunngilarput, siornatigut kortit allat assigalugit Ultima pilersereernikuusai taakkua aamma piffissami tulliuttumi aallarteqqittussaapput. Taamaalilluta aningaasat kryptop silarsuani aningaasarsiarisimasagut kortimut ikeriarlugit pisiniarfinni, Brugseniuppat, Pisiffiuppat, Pilersuisuuppat, Mastercard akuerisaaffiini suni tamani aningaasaq Ultima atorsinnaajumaarparput. Voucherit takkutereernikuupput, piffissaq tulliuttoq marketplacerput immersorneqarluni aallarteruttorpoq. Exchangerput aallartittussaavoq. Splitsinik ullut tamaasa maannakkut pissarsisarpugut. Maannakkullu aamma suleqatissarsiornermi innersuussinitsinni splitsit assigiinngitsut pissarsiariartorsinnaavagut pingaarnertullu business splits, taakkua kisitsisit kingusinnerusukkut iserfigiumaarpagut. Taamaalilluta Ultima inuit atuisuusut 100 millioninngornissaata tungaanut aqqutissaq titartoreermat nalingalu qaffakkiartornissaanut aqqutissiuunneqareersoq, halvingi ukiut tamaasa pisartussaasoq. Atuisuusut sikaliartortillugit, piumaneqarnera annertusiartortillugu nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Taamaattumik takorluussavat. Imaattumik kortimik peqassaguit, nunarsuatsinni nunat 100 sinnerlugit atorneqarsinnaasumik, cashbackilu atorlugu akilerneqarsinnaasumik, kortimik pigisaqarsinnaanagit. Kortinik allanik sanilliutissagutsigu Binance korteqarallarami nunani 20 missarpiaannaani taamaallaat atorsinnaanikuuvoq Europami USA-milu. Unali korti nunatsinni atorsinnaavoq, Afrikami atorsinnaavoq, Asiami atorsinnaavoq, Indiakkunni atorsinnaavoq, ilaalu ilanngullugit. Taamaattumik ullut tulliuttut soqutiginartikkukku misissuataaruk illillu inummik allamik innersuunneqarsimaguit taanna oqaloqatigalugu qanoq ililluta una korti pissarsiarisinnaaviuk cashback atorlugu. Cashback atorukku 50 procentia sipaassavat. Sipaarutillu ukiup ataatsip ingerlanerani Ultimanngorlugu qaammatikkuutaartumik tiguartuartussaavat. Naatsorsuutigissavallu ullumikkut nalinganinngaanniit Ultima qaffakkaluttuinnarpat 50 procent sinnerlugu sipaaruteqassagavit. Allaat 100 procent tikissinnaavaa nalinga qaffakkaluttuinnartillugu. Ultimallu atorsinnaassusaa assigiinngitsorpassuartigut suli piorsarneqaleruttorpoq. Ullummi tamaasa atortakkatsinnut cashbackerput inuunermi atortakkagut pisiniarfiliarutta orsussaappat kiassarneruppat biilisissagutta innaallagiaq angerlarsimaffimmut akilersukkagut inuuniarnermi assigiinngitsorpassuartigut aningaasartuutigisartakkagut ilaqutariittut, angalasimagut hotelit, timmisartornerit, angalanerit, peqqissutsit, sunaluunniit takorloorsinnaasat 50 procent cashback atorlugu ingerlatilersinnaavatit. Marketplacerput inerisarneqaleruttorpoq, nunarsuaq tamakkerlugu siammarsarneqartussaavoq, nunatsinni aamma naleqquttuni aamma peqartuaannavittussaalluni. Taakkulu ilagisussaavaat uuma kortip immersinnaaneranut periarfissaq. Immiineq, immeereerutta, kortimik immiigutta, pisiniarfiliarsinnaavugut, imaluunniit aningaasanngorlugit anillatsissinnaavugut, aningaasanik tigusisarfinni. 50 procent cashback. Pigisavit affaa ukiup ataatsip ingerlanerani utertikkiartuaarsinnaallugu. Taakku saniatigut piffissaq tulliuttoq takkuttussat, voucherit, assigiinngitsorpassuit takkussuuttussaapput. Pisiassanut aalajangersimasut nunarsuaq tamakkerlugu siammaraluttuinnarnerani Europami atorsinnaasut ilarpassui nunatsinni aamma atorsinnaajumaarpagut. Taakku saniatigut exchange-imi, CoinW-mi, voucherinik aamma pisisinnaalissaagut. Takorlooruk, 50 procentia sipaarsinnaallugu piffissami tulliuttumi Bitcoinisiassavit akii 50 procentia sipaarsinnaassagakku. Bitcoiniinnaanngitsoq, sorpassuit CoinW iluani pisiarisinnaasagut. Tassani voucher pisiariinnartussaavagut naleqqussorisagut. Piffissaq tulliuttoq ukiup ataatsip ingerlanerani sipaaruterput utertikkiartuaaginnartussaavarput. Minnerpaamik 50 procentia utertikkumaarlutigu. Nunat assigiinngitsorpassuit pingaartumik Europami maannakkut siammarsarneqaleruttorpoq. Europa eqqarsaatigiinnarlugu sorpassuit, biilit orsernerat, angerlarsimaffinnik akiliutaasartut sorpassuit tassa aallartinneqareertussaapput. Uagut korterput tigugutsigu taakkununnga ingerlaannaq ilanngussinnaalertussaavugut. Kortimik immerutsigu piffissami tulliuttumi akilersukkagut assigiinngitsorpassuit, ineqarnermut akiliutit, kiassarnermut, sunaluunniit 50 procentia tikillugu sipaarsinnaalertussaavugut. Taamaallaat sillimaffigiinnassavarput ukiumut iluittumut qanoq annertutigisumik akiliiguma affaa sipaartalissavara. Taakkua nammineerluni naatsorsuinnagassaapput. Sorpassuit takkussuuteriarpata nunanut assigiinngitsunut soorlu nunatsinni aamma IKEA-mut bestillisinnaalernikuuvugut, biilinik attartorsinnaanermut sorpassuit aallartippata sipaarfigisinnaasagut aallartereertussaapput. Takorloorullu atuisuusut 100 millioninngoriartornitsinni Ultima piumaneqarnera annertusiartuinnaavitsillugu, nalinga qaffakkiartortillugu, aningaasat utertittakkatit Ultima cashback atorlugu, aningaasat Ultima pigisatit nalitusiartuinnavittussaammata. Suna tamarmi aaqqissuussareerpoq. Maannakkut naammassereertut alloriarneq etsimiittut tomiittut assigiinngitsorpassuit pereernikuupput. Pingajuat takkutilertussaavoq, halvingerput 24 missaani takkuttussaavoq. Akitsorterussinermut tunngasut desktopimi, tassalu qarasaasiap iluani aningaasivik. Aningaasivik attaveqanngitsoq stakerisinnaanissamut periarfissamik aallartittussaapput. Korterput piffissami tulliuttumi inunnut tamanut siammarsarluni aallartittussaavoq. Pisiarigukku piffissap sivikitsup ingerlanerani aprilip missaani Dubaimi periarfissaq takkutissaaq kortit taannarpiaq tigusinnaallugu. Taamaattumik ukiup naanissaanut sorpassuit piffissami tulliuttumi assigiinngitsut takkussuukkumaartut maannakkut ilisimalereerpagut. Takusinnaasarpullu malillugu Ultima piffissami tulliuttumi ineriartornera uninnavianngilaq. Takorloorullu suut tamaavimmik iliuuseqarnikkut, suleqatissarsiornikkut, innersuussinikkut aningaasarsiorfigisinnaanerit. Toqqaannaq ikkutarnut, inuillu taassuma ikkutaanut, team bonusinik taaneqartartunik, business splittinngorlugu pissarsiarisinnaanerit, piffissami tulliuttumi annertuukasimmik aningaasarsiortoqarsinnaavoq. Sunalu tamarmi aaqqissuussaaqqissaarnera, suullu tamarmik ataqatigeeqqissaarnera, Ultima torrallalluinnarlugu iliuuseqarnermigut. Nunarsuaq tamakkerlugu atorsinnaasunngorlugu aaqqissuussaavoq. Sunalu tamarmi sukkasoorujussuarmik aallartissinnaavoq. Illillu iliuuserisassatit tassaaginnarput nutaatut linkimik nassinneqarnissaq innersuussisuminngaanniit. Immersuiguit 2FA ikkukkukku split license qanoq pisiarineqarsinnaanersoq, kontrakti, wallet qanoq atorsinnaanersoq, piffissaq tulliuttoq walleterni aningaasarsiornerit qanoq toortaannguaq toorlugu ullut tamarluinnaasa tigusaqarsinnaanerit peqataaffigisinnaavat. Taamaattumik maannakkut iliuusissat tassaaginnarpoq. Nutaatut innersuussisorisat saaffigissavatit qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Soqutiginartikkukkulu suleqatissarsiornertaa inunnut allanut innersuussinertaa ingerlakkukku aningaasartuutigisatit piffissap sivikitsuararsuup iluani tamaaviisa utertissinnaavatit sinnerujussuarlugillu allaat. Neriuppunga saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit, immiussineq unitseriarpat apeqqutit akissutaallu iserfigiumaarpagut. Qujanaq malinnaagavit.